¡Es bravísima la vieja! Sí, ya te vi. Sabes que ya estoy harta de tus amigotes y tu borrachera. Todo los viernes es lo mismo. Y lo peor de todo, que te gastas todo en la plata y después te quedas checa. Otra vez viene el borracho gritando con hipo y el truco jovechi. ¿Y pa' qué tomará tanto escándalo que hace? Y así lo quieren estar. Dicen que el domingo llega... ¡Acompañemos con la palma, por favor! Con su grito de horror, ya me... ¡Lo mejor de la música honesta! Porque no se morirá. Nuestros abuelos y abuelas tenían remedio pa' todo. Aparte el viejo yo, que te curo aunque te duela. Sabían de todo un poco, a todo le daban uso y hasta sabían incluso hacer crecer al guatoco. Si su hijo se le atasca y está quedando guatoco, no hay por qué volverse loco pa' San Juan de Lehuasca. Esta era una receta y por supuesto el remedio costaba menos de un medio y no llevaba etiqueta. La pobre gente sin plata, al peso de 8 reales, se curaba todos sus males a puro aceite pata. No había remedio nuevo, no existía otra cura para las escaldaduras sino la vela de sebo. Y la mujer preñada con dolor de cabeza, con raspadura de mesa, resultaban aliviadas. Que el amor no se seque, que no se vaya la ingrata, ni en carretón ni a pata, pues a beber cacho de leque. No había grande atracón, se curaba el estreñido. Si se le daba molido, medio maduro el piñón. El consejo valía oro, si su hijo es tartamudo, métale con un embudo la saliva de los loros. Gracias. Así es. Muy bien, muchas gracias. Hay muchos cambios en mi pueblo, ya lo ves. Tal vez cuando a ti ves en plazuelas donde enamorar y muchas canchas iluminadas para jugar. Con la estación de ferrocarril y monumental, que es un regalo de ferroviaria oriental. Porque es muy digno el mencionar lo que se hace por el lugar. Tenemos mucho para alegrarnos y festejar. Por lo querido.